A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, bèk canda gurèe lé. Simak kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaulu fi ahkamil sabi. Bermula perkataan pada menyatakan hukum sabi. Sabi nyoe, qala fi Kifayatil Muhtafid, telah berkata pada Kifayah Muhtafid yang memeliharakan. Al-waladu, bermula anak itu barang. Darah dalam perutnya umminya si anak. Maka bermula dia itu dinamakan dengan janin. Maka apabila dilahirkan akan dia si anak, itu dinamakan akan dia si janin anak bunoe akan si sabi. Fa idza fatama summiya ghulaman ila sab'i sinina summa yasiru yafi'an ila asyara summa yasiru juzuran ila khamsata asyara, intaha. Wal fuqaha yutlaquna sabi ala ma lam yublagh wa huwa fi ahkami ala arba'ati. Al-awwalu ma la yalhiqu fihi bil baligh bila khilaf. Wa dzalika fi taklifi syari'ati min wajibati wal muharrami wal hudud wa tasrifati min uqudi wal fusukhi wal wilayati wa minha tahammul aqli. Nyan. Ulôn tumbet awak ureueng lé. Anak itu muhtafid, yang dipeliharakan, merupakan anak itu darah dalam perut umak, umminya si anak. Kenapa dikatakan begitu? Karena kita dalam umur 9 bulan, makanan kita adalah darah haid ibu yang kita makan sehari-hari. Sampai bulan yang pertama, bulan kedua, sampai kita keluar dalam 9 bulan. Itu kebiasaannya. Kadang kehendak Allah, dalam umur 6 bulan sudah keluar. Itu iradah Allah dan qadir Allah, kekuasaan Allah. Maka apabila fatama, Su Nyak Barin ho kaba Kamus Al-Munjid. Peue kayak bi bak si Laksamana Malahayati. That gurang. Si Iskandar Muda pih hana peue juga jadi. Tinggai aneuk jih sinoe, tadoe. Nyoe ikei tu watèe kujak bak kuburan ayah awak kah, ipariksa nyoe, ipariksa jih. Kan tertib that mah. Takeudeh aku kubu rumoh, kan. Takam jak kamoe keunan jeuet tamong rot nan, si tamong rot dih. Jeuet jak keunan, ureueng jak rot dih. Aduh, kam jimak aneuk awak meuneh kuburan nyan. Jadi rak ie rawa deuh ya. Tuan hareuet langét baroesa 2004. Lam hareuet langét ureueng jak. Buka that saat nyoe ta jih. Ta pending lé. Apa kamu lé? Peugah Fatimah. Fatimah nyan aneuk Teungku Haji Aidarusiah. Aidarusiah nyan aneuk Teungku Haji Sulaiman. Teungku Yakub abang Siti Fatimah. Hai peugah. Peugah ya, peugah tengok plueng lam badé. Angén iba badé hana itu'oh, badé pupuk leumbang hana itu'oh. Buka. Al-qadhfu bermula ini itu sebuah, bermula ini itu tuduhan. Qadhaf, qadhfi. Sarah, sarih, sarihuhu, bermula sarih nyang lafaz zina seperti kheun nyang sidroe ureueng zuniat, zina, Teulah aku meuzina itu. Ataupun teulah aku meuzina, ataupun ya hai ureuëng nyang meuzina, ataupun wahai ureuëng nyang meuzina. Ha, wan niyak wa ilat khasyafah. Ha, beserta tahrim ataupun dubur. Ha, nyan meunyoe nyoe kupeugah bacut, meusti peugah. Jadi kata-kata geutanyoe watée taseumeubeuet, bék sampai teupéh peurasaan gob. Oh, laén lom peugah. Dan ngon peurasaan ngon geuh taseumeubeuet. Meunoe. Teungku Syekh Abdul Rauf nyang beumakam di Krueng Kuala ataupun nyang beumakam di Kuala, gobnyan ureuëng teumasok ureuëng geujak peuduek bijéh cit inoe di Aceh. Kadang neutudoh lé ureuëng droeneuh ngon ka brat that beungéh nyan na inong geupeuet boh. Hana peue, hana masalah. Tapi inoe boh, meunyoe silsilah yah ma ureuëng droeneuh suet, silsilah gobnyan peugah bak kamoe. Mak sama-sama tamturi. Neujak saweue keunan jeuet, bék neujak peugét teumpat wisata inan lam makam nyan. Bék neujak peugah putroe ujoe putroe bungsu. Kon inong nyan putroe ujoe putroe bungsu, aneuëk nyan. Lôn ulang, Syekh Abdul Rauf nyang beumakam di Kuala, sigohlom jeuet Laôt Luwah, seumantong krueng, ka jeuet hanjeuet Krueng Kuala, Gampông Kuala mantong. Gobnyan watée geupeusyariat ureuëng, neutanyong laén lé bak ureuëng tuha laén keuban. Di kamoe nyoe kon hana meujak sigah. Hanjeuet meu'en diskutik, teungoh meudiskutik nyan hanjeuet jieb khamar, hanjeuet peulhon ureuëng inong, Hanjeuet tieb ganja, hanjeuet muet sabu-sabu, hanjeuet mupap di likeue aneuëk miet, kan hana mupeugah lé kamoe. Hana mupeugah. Tapi beutathée geuntông sama keudroe-droe tanyoe buet ka lheueh tapeugét baroe. Peue peurunoe irawan. Jilong hana berbicara tentang pemerintahan. Hana lôn teupeue-peue ngon peurintah nyan.